Napalabas. Naigayong-gayong ni Rafael. Idi asidagdan iti ayan ti balite. Anakakitaan idi ni Luciano iti kuweba. Ngay sumot ti nakasarakan da idi iti bangkay dedi Don Esteban ken Lakay Josep. Nalaos ti aligagaw ni Rafael. Gaputan no awan ni Gringo anang tulong ken kuana. Ket di pagduaduan ti pannakaitanemnan a sibibiyag iti gayong-gayong. Imbaga na kini Julia tinapasamak. Ket gapu iti dayta. Kinunamot ni Julia abaybay andan asapulen tenay kali agameng. Nagpampanunot mo't ni Luciano kalpasan tinapasamak kini Rafael. Pinampanunot na narumbong nga tangay baganan tinakita na akweba iti sirok ti pon ti balite. Tapno saanin nga agrigat pa iti singin amang birok. Itagagayem at tuwin tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Rumbeng nga tanga isuro kon kadag iti singay. Ti may papanikayan tinaikali agamang. Ha? Amo na nga taa dito iti tinuronggaw. Ha? Di na amo dito itayan ka. Nukasta, saan ka sumumbag? Diyan ipaglaw ti kaadtag iti dayto at pasitiran diyaw. Dayjay, mangig kong ti tanapog ti kabalyo na. Umatayaw. Saan pa'y aday ito ti gundaway apan ang ibagat iti may papamiti gamay. Pudno ang napagdad. Iso abay ang talinaid apalimod daytaw. Diyos ko, nagdakil dayta naglupos ang tulag. Babain dayta nagluposan. Pugno nga adahigan ti nga ulag dito yan. Amangan no, dakin lupos dita. Kat isaw tinang patay ibigada Don Esteban kanday di ama usay pa. Saan ako nagpatuloy itayan ti balitay? Delikado. Di rumbeng ama panak dita nga awan kadwak. Sa dino, tinaggapuan ni Sika? Imay ka mo dito, Rancho? Di saludsod ni Siak, di songbatan ni Sika na umuna. Siyempre, naggapuak itayan na kiti baka. Kat, ni Luciano? Saan ko nakita? Ado ti kayat ni Siak na ibaga ka ni Luciano? Para iti panagsublida dito yung rancho. Basitin ti baka dito yung rancho. Awan ka dito yaran midem kontra kada Borton. Gapoy tinapasamak iti kadada dito. Sa dino ko mati pang sapulan ni Siak iti dayjay na bandido. Ada autoridad, Marisol. Idarom ni Siak dagijay na tattao. Rumbang lang. Aramiden ni Siak dayta? Ngam di na mabalin na saan nadagdagan ni Sika ti pan nakaaramid dayta? Ado ti aramiden ni Siak. Awan ti karbangan ni Sika na mangimandar iti aramida ni Siak, Gringo. Iso na, pwede? Saan na makibiyang ni Sika? Saan ka makibibiyang? Agdamdamag aklarang. Pues, naibagan ni Siak ti kayat ko naibaga. Dayjayan ni Gringaw. Agsansana niyag paltaw. Nasayaan tadagayam na ala ni da kayo na armas dagijay na bandido. Ni Gringo, senyorita. Sinrek na to'y kasa, hindi awanda burtaon. Tuso ni Gringo? Nagduma ni soda ka ni Rafael. Wan, senyorita. Dakkel tinagdumaan da, nga oray singin da. Kasmut la iti panagduma tilangada. Nagduma? Kasla saan na mamati ni Siak na singin da? Senyorita, pudno asingin da. Ngam?
Saan na pod no naputot mo't idaday di pa pa? Saan ak namamati na may maysa ti ama ni da kami na talo? Saan ko nakabsat ni Isuda iti ama? Isu naawan karbangan ni Isuda dito asyenda. Anya? Ti ammo ni Isuda? Naawat ni siya ti kaaddan ni Isuda na makipagyan dito asyenda. Ngam ti saan na ammo ni Isuda? Awan ti uray ti pinglang ti asyenda na parakan ni Isuda. Jak amo akasta ti kapanunutam, senyorita. Ammo ni sika ti nakalanad iti testamento. Ti sanikwaday di papa na imbati ni iso iti abogado. Nabatad dayjay na testamento. Kat saan na mabaliwan? Rafael, may amon ti rancho. Nga madakar ba nga amang kita iti pagsayatan ti rancho, nanang? Rafael. Kaya't ko ang mapasaya ti rancho. Maasikaso dagiti baka ijay. Mataming daan na imbag. Anak ko. Mapanak ijay, tamat laeng. Adda maisingasing ko. Anya day tananan? Sigon kan ni Luciano. Ti rancho tinakaituunan ti imatang ni Gringo. Gapo iti tarigagay na iti kinabak na ang amaatap amasarakan ijay. Kastamot kan ni Marisol. Agintires mo't unay iti kinabaknang. Katday tatigapuna nga iti rancho ti ayan ti imatang da. Ket, anya ita, nanang? Bale, nabaybayanan ti kataltalunan. Apay no ti kataltalunan a pagbibiyagan dagiti tao dito asyenda ti kitaem, anak. Ha? Apay no dagiti manalon ti mapan mo kasarita, tapno mapasaya at ti kataltalunan iti asyenda Gabriel. Ya! Ya! Udno ti kunan ni nanang. Nabaybayan dagiti manalon. Isulangan iti kitaak. Amot man niya ti problema iti kataltalunan. Tapno mapasaya ti apit. Panagtatalon manen. Ket apag isulaunay. Ya! Ya! Agyamanak iti umayo dito sentro ti Purok kakabsat. Kaya't kayo makasarita. Amudak meten. Nupay linaksid da kami day di amami ani Don Esteban. Kas nagtaod ken kuana. Nupay kagumaan met day di inami. Tipan na kaya dayumi. Tapno lang mailisi kami iti ulpit day di amami. At tuyak itan. Nagsubli kami iti kasingin ko dito Asyenda Gabriel. Tapno tuntunon mi met ti karbengan mi iti sanikwaday di amami. Ngam napaidam ti kapsat mi ani Marisol. Ket iparparit na. Ti pan nakigammulo mi kadagiti amin abanag dito Asyenda. Ngam sana dayta ti makalapad. Tapno kitag ti pagsayaatan tayo ng agtaltalon. Nauna, apakaragsakan mi dayta, senyorita. Amo ka nabaybayan kayon ditoy. Nabayagan na. Umanayan ti bingay ti asyenda maipempen iti kamarin. Sana pakibibiyangan ni Marisol. Noan yaman ti parikotyo. Naimbag na kumamat, no, napatgan tayo di, kindaw may. Anya ti kinid daw yo adi napatgan kakabsat? Pan nakabaliw ti sistema ti panagkabingay ti apet, senyorita. Kasta? Anya ngamin ti sistema ita? Ita lang amin ang napanunot ko ti umay makisarita kada kayo akastoy. Kinid daw may day, nga oras 50% ti bingay. Magudwa ti maapit. Sana napatgan.
Basit una tagpapahaywon no mabingbingay mingag taltalon. Ay, Juan. Idinto tada kami met amin tag gastos iti masapsapol. Juan. Bagay ta, senyorita, oh. Ala, sana balik kakabsat. Kita at niya ti maramidak iti dayta. Agyaban kami, mga basyan, igawat me! Ay, yaman ka ba? Jak may panamnama mapatgan. Mapatgan ko ma. Ngam kita nuan niya ti maramidak. Sige, senyorita. Lusyaw. Jak ni namnama ti kaadam dito'y purok, Rafael. Wen mang Luciano. Amom, ado tinamor kadagiti manalon. Adda problema da. Hawen nga rod. Nasaya at launay, ta napanunot mo ti umay ditaw. Malalyawak ngamin. Tunggal malagip ko ti gayong-gayong ijay rancho. Iso ano mabalin? Jak kayatan ti mapan ijay. Huwag nga raw, nakabot-buting ijay. Iso aditoyak pay laeng, Mang Luciano. Imay ni Gringo ijay ranchaw. Oray ni Senyorita Marisol. Nagranada ijay. Kasta? Nagimbagket ko man, no adatimpuyog yung agkakabsat. Rumang ay lakit da ito'y asyenda, kat awanton ti agrigat atao. Husto ka, Mang Luciano. Subsobra ti bingay ti asyenda Gabriel, iti maapet, dagitagtaltalon ditaoy. Gapo iti saan anasaya at sistema, ti panakabingay dagiti maapet. Dayta ti kang runahan ngayon bagada problema. Dayta talaga ti problema ditaoy. Ket kita, nanya ti maramidak iti dayta. Masigurado, maamuan ni Marisol, ti panakibiyang mo ditaoy, kat adda may bagana. Kasaritak tulangan, tapno maamuan na. Ket siyak amismon ti mangibaga. Nasaya at nga rutno kasta, Rafael. Kaya't ni siya, tinalamiis na leche. Idita, mangyag ni sika dito hardin. Mabiit la ang senyorita. Nabannog ni siya na naggapo, iji rancho. Nga madapay kaya't ni siya na aramidan. Yo! Sino dayta? Ho! Ni Rafael. Anya ti gagara dayta na tao. Sabagay, kayat ni siya ti ugali dayta ngam ni Gringo. Saan na insera ni Edita ti ruangan? Inserek matlatan dayta na tao ti kabalyo. Naibagtadakan dito, Villa, Marisol. Porke? Anya ti kasapulan ni sika? Kaya't ka makasarita. Maipapaniti anya. Siyempre, iti asyenda. Tapno ammonid da kayo. Awan ti rumbang na mapagsasaritaan maipapaniti asyenda. Anya? Sana napalimad kada kayo ken Gringo. Ti testamento day di papa. Wan. Ngam masapol ama ilintag ti biddot day di papa. Saan na day di papa ti papanida kayo ken ni Gringo? Anya? Saan kat na day tatipod nun? Marisol. Saan kayo nakabsat iti ama? Kabsat lang ni siyak ni da kayo iti ina? Kat nailanad iti testamento day di papa. Naawan tinaikamang nasanikwa day di mama iti sanikwa day di papa. Kaya't nasawan day ta. Naawan pakibiyangan day di mama kadagiti sanikwa day di papa. Awan mo tinainayon na sabali pa'y nasanikwa? Wan na pagbaknangan da? Kalpasan ti kalaysan ni isuda. Nabatad nga ron. Awan ti oray basit lang nasanikwa day di mama. Awan nga rodmat, ti oray basit lakuma. Napakibiyangan ni da kayo, dito'y asyenda. Marisol. Kumbinsido ni sika,
iti imbaga ni siya, Rafael? Saan? Ke? Ado tinasken ang mabaliwan iti testamento day di papa. Ket mabaliwan lang dayta. Babaen kan ka. Nabatad matan ti imbaga ni siya, Rafael? Awan ti mabaliwan iti testamento. Anya? Si, awan ti mabaliwan iti testamento. Talaga anatangkan ti panggedeng na. Awan kano ti mabaliwan iti testamento. Wala na. Agumat day ta babae. Awan duma na iti day ti amana. Saan kayo kumamot ngagsawi ti kasta, Nana Edita? Dispensaram, Rafael. Maawatak ni Marisol. Anya? Iti kasjay nga imbaga na? Maawatan pa'y laang, Rafael? Ipakpakita nanti kinaagom na. Itulok mo latan? Nana, Ay sus, Rafael. Saan ang mabalinti kasta? Sugsugak ni Gringo. Tagtignay para iti dayta. Katrombang nga tinulong kayo amang ilaban iti karbangan nyo. anya ti aramiden ni Rafael, gapo kadagiti imbaga ni Marisol. Gagayem, di uliway na denggen, tituloy tinobela tayo anapaulwan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre!